Kong ding zaw di, den chiangin kong dawk zou kei kha dia. A masapen in a, heutute deihsakna tangin a, kei leng tuni'n a hun piakin ka om a. Hampha ka kisa mahmah hi. Himahleh, kisuanlahna leh kisitna liantak toh hong kizui a. A ziak bel tuni'n a, hiai mun a kei sanga ding dia kilawm zaw tampi, heutu muanhuai taktak na om uh chih ka thei ahi. Noute zahtakna ka hon pia a, a biktakin a, den in a heutupa Romuan in a, thu manpha taktak a hon gen a, aman hon thei nawn khol kei maithei a, UPSC a nihveina hon clear in a, ken pawl 10 exam ka zoh kum ahi a, amah kiang va pai in a, amah hon recommend a, Saint Edmund's a va kai ka hi a. BT hostel a, warden pa a ding, kei a ding letter of recommendation hon gelhsak chenchen lai khong ka phawk a, tuni'n a amah leh zahtakna ka pia hi. Kei kisit sim mahleng, heutute'n a deih uh a thei mahmah uh ka sa a, a bikin a tuni freshers melthakte vaidawnna leng hi ngal ding ahih ziakin a, a tuailai lam zaw deuh banah, sinlaite leh sepna zongte focus deuh a topic based a gen ding kideih ahi hon chih ziak un a, kisuanglah kawmpipi a hong ding tuh ka hi uh peuhmah phot ahi. Topic piak a ka om hi, den in a leng compere te'n hon gen ta ua, khopi a om siamsinte'n haksatna i tuahte palsuah theih ding dan chih ahi a. Topic poimoh mahmah ahih toh kitonton in a, a tangpi a haksatna i tuah tampite a kibang om tham mahleh, mimal mal in haksatna i phutte hi kibang kim hetlou ding ahih ziakin a, gen siam, gen kim khak hi haksa mahmah ding ahi chih ken ka na muhdan ahi a. Tua kawmkawm in a, en i tuah khak hetlouh pi haksatna khong palsuah dih dan gen chih hi a gen ngaihna leh om in ka thei kei a. Huaiziakin a relevant lou pipi khong gen khak di bang leng ka lau ahi. Bangteng hileh, tuni a ka gen ut masak hi, mi tamtak Delhi zuan ut a zuan zoulou, i mi leh sate om lai a eite sepna zong ding bang, siamsinna sang zaw maban sunzom ding a Delhi tual tung zoute hi ziakin a mi hampha i hi a. I theih chiatsa bangin a Delhi hi India khopi a dingin a City of Opportunities ahi a. Siamsinna inn hoih penpente, universities hoih penpente omna. Huan a, private sector hi in, government sector, PSU hitaleh, competitive exam tuamtuam ding a hub ahi a. Coaching centers hoihte, study material bukimna mahmah ahi a. A lehlam tak ah den in heutupa leng hon gen khin ta a. Delhi khopi tough mahmah, hostile mahmah hi. Huchik a gen in a lum leh vot khiak chauh mai leng hi thuak lah khop ahi a. Huai chauh lou in a media khong a leng mu a, most polluted city in the world. Breathing Delhi's toxic air is equivalent to smoking around 33 cigarettes per day. Pollution a sang luat ziak a Delhi a i om hi life expectancy kum 10 khong a niam zou chih khong ahi tel a. Niteng a i nek i dawnte lah chemical kihel lou omlou chih theih khop phial natna tam. Kum teng a dengue season chih bang kinei gige hiai bang leng ninhuai mahmah hi a. Huaiziakin i gen ut tak tuh a mawkna Delhi om. Bangmah, i om sung a bangmah laisuah lou ding hileh tuh, i omna sum leh pai i sente ban ah a cost i chi diam a, a trade off nasa lua ahih ziakin a om kithaman hetlou suak ahi. I bag khong kipack vengveng a, i lam zot kha met zaw thamtham di, ei a ding leh i sungkuante a ding a leng met zaw ding a bang ahi. Himahleh tuni'n a Delhi a hong pai siamsinte, a bikin freshers te leh sepna zong lellelte hita lehang, tup kichian nei, huan a i tup thei mahmah leh tua i tup tangtunna ding haksa om teng pal ngap, tua ding a kisuk ngapte hi ding in kigingta ahi. Haksatna i chih hi, et dan dik, a right perspective, leh lungput dik, right attitude hi poimoh mahmah ahi a. Et dan nih om thei in ken ka thei a. A khatna, vangsia kisakna, vualphalou kisakna leh mi enna zang a kingaisia a, zoi tak a om a, om det khak theih ahi a. Tua bang a i om leh pen, ei khangtan a bei mai ding hilou in a, den chiang a zi leh ta bang deih di, i khosakna vualphalou a om den thei i hi a. A lehlam tak ah haksatna i chihte pen chouna, challenge dan a la a, tua i dinmun haksate apan a dinmun nuam zaw tun ut tinten na lungtang hon guantu leh hon drive tu in leng a pang thei ahi. I mi masate din heutupa bang in hon gen a, i mi masate hi heutute khong tu leh leh la Delhi a officer suanhuai taktak i neihte khong hi haksatna namenlou ana tuahte uh hi. Ana pal teitei ziak ua tuni a khosuak ana hi maimah uh ahi. Huaiziakin a haksatna i chihte hi a hamsiatna, bawlphaklouhna hi zenzen kei a, blessing in disguise ana hi mahmah hi chih thei leng uthuai ka sa hi. Tup khat nei a Delhi a i hong pai chiangin a hih ding, hih louh ding tampi a om a. I priority i set siam a ngai mahmah ding a. Nek leh dawn a i kikep bang, ahihkeileh i damtheihna i etkol mahmah bang ngai dingin a i gingta ahi. A thei pen a siam pen hi zenzen kei mahleng, poimoh hi a ka sak, kong kisak khol leh hi gen ding bang hau in ka hau tei sam a ken leng himahleh hun saupi a ka omlou ka hih manin a, hon phuai thoh sim ding ka hi a. Poimoh ka sak khenkhat, ken ka na zoh ziak leng hi pah lou hileh ken leng ka na phattuampih banah ka zoh louh ziak tak a, a consequence ka thuak ziak a, a poimoh dan ka theih khenkhat om ziakin a, saulou lou, a point point in a hon gen leng chi dan ka hi. A masapen in a, prioritize ka hon chi a. Nidang in a, kei leng khomkhom in a, haksatna i chi diam a, vakvaih hun ka na nei sam a. Huai lai in a ka lawmte khat in a, omkhawm a nuam, kikhen a hoih, a chi sek a, tuni tan in a hi, gen nei ka sa mahmah mai ahi. Purpose nei a om i hih ngal leh, i hih ding, i hih louh ding khen siam, prioritize hi nak poimoh lou petmah ahi a. Tu chiangin a, physical a kikhop khawm sese leh kimuh khawm, hun zat khawm leh ngai nawn kei a. Social media, WhatsApp khawng a, lawmte khawng toh bang thupi leh gen lou a chiakchiak a hun sawtpipi bang zat bei theih ahi a. Huaiziakin a, i houchik a gen in a, i smartphone te khawng toh, social media i zat dan, i screen addiction te khawng toh kikhen a, lehkha sim phot, prioritize phot chih khawng bang leh i siam mahmah ngai dingin a i gingta hi. Khopi a i om leh muh nop, et nop, laisim sang a lunglut huai zaw, i chi diam a, a nuam zaw tampi om ahih ziakin a, distraction tam mahmah ahih manin a i prioritize siam kei leh tunung chiah i tupna tan tung zou lou theih maimah ahi chih ka gen ut ahi. A nihna in a be disciplined ka hon chi a. A haksa penpen, lah a poimoh penpen te lak khat hi'n ka thei a. Nothing worthwhile is ever achieved without self-discipline, ana chi ua sapte'n a. Huaiziakin a, discipline hi i lohching nangin a, a cornerstone ahi a. A manphatna mahmah tuh kidekzohna, self-discipline i neih leh, aspect, i life a aspect khat a i kithunun zoh leh hi a dang ah leng, a hoih lam a hon effect i chi diam a, a phattuamna a dangdang ah leng hong om a, etsakna dingin a, na hun zat dan toh kisai a, mimal kithunun zou, kidiscipline zou na hih leh tuh, ihmut hun, thoh hun, nek hun, dawn hun kichiante na nei ding a, tua na hon hih theih leh, na damtheihna hong hoih zaw ding a, midangte sangin a hun na hon hau zaw dia. Tua hun na hauh zawk pen, nang na tup na ngim sepsuahna dingin a, laisim na hih leh, sepna zong na hih leh, tua na purpose na fulfill na dingin a, phatuam takin na zang thei ding ahi. Huchi mah bangin a, tep leh dawn, nek leh dawnte, tep leh muamte a, mi kicontrol, mi kisum zou na hih leh, den a i chih mah bangin a, na taksa in a hamphatpih zaw ngei ding a, sum leh pai leng, na hek kei zaw peuhmah dia, na vak zaw himhim ding na hi. Huaiziakin a, discipline hi poimoh mahmah ahi. Hun zat dan kichian tumta leng nei khol lou, ut hun a lum, ut hun a ihmu, nek hun om, nek louh hun om, huchi khong a hun i zat leh pen. Ahihkeileh Netflix khong, Amazon Prime khong a, series khong a binge a zan khua khua khong a, zan khovak khong hih leh bel, ihmut kikham lou ding a, kinavak lou ding a, tua bang a fresh het lou kawm a lehkha nakpi taka sim chih chu, haksa sim maithei in i gingta hi. A thumna dingin a, face your challenges, do not look for the easy way out ka hon chi a. Haksatna buaina a phatuam lou om a. Huaite pen va phut teitei hi a haihuai leng ahi mah a. Himahleh haksatna phatuam om ahi. Ei a dinga, i career a dinga, i objective a dinga, i phut ding haksatna, a manpha a reward omte hi lungke lou a, khapet zen a i pan a, phut a i phut ding option hi mai in ka koih ahi. Nengchik haksatna om chiang a, zoi pah, lungke pah i hih leh bel, lohchinna in a hong delh tettet lou hial ding ahihmanin a, ei tunga kinga lian mahmah ahi. Huan a haksatna i tuah dungzui in a, mimal mal in i tuahte tungtawn in a, a haksatnate bangchidan a panlak ding hiam chih hi i theihsiam poimoh mahmah in ka gingta. Etsakna in a, sum leh pai taksapna neite'n, innkuan khosakna haksa, sum kidaih zouloute'n a, i poimoh masak penpen tuh, i neih sunsunte sum leh paite zek dan siam ding, priority spending, i deihte hilou a, i poimohte lei masak ding chih khong hi ding a. Huchi mah bangin a lehkha sim, lunglutna ahihkeileh theihtheihna tasam i hih leh tuh, mi tan i tunna dingin a, a poimoh leh effort tamzaw, hun tamzaw i piak ngai ding chihna hong hi mai a. Banah, laisim kawm a nungak tangval neih kop theilou, hon effect kha hileh tuh a poimoh leh kipakhen phot mai bang leng hoih zaw maithei in i gingta hi. Siamsin sepna zong tia ding bangin leng i deih hun a lohching khollou. Delhi khopi sunga inn neu chikchik khong a kholum sukpi laka khoul kai zenzen a lehkha sim dia kisak sangin tuh, i tup, i lohching zawk nangin a, inn lam kik i chih bang leng hi tu chiangin a option hi mahmah ta, failure ana hi hetlou ahi. Nang na purpose na theih nak leh, inn lam ah hi kik lechin advantage tampi om a, tu chiangin coaching center hoih pipi om a, mi kik ua, resource material i chih lah muh hak nawnlou a, inn lam apan a sepna lian pipi, hoih pipi, gelh theih, gelh ching theih luat hita hi chih hi option hoih tak ahi chih leng ka gen ut ahi. A banah, respect your body ka hon chi a. Physical well-being, emotional, mental well-being i chihte hi a paikhawm helel ahi a. Huaiziakin a, taksa dam a dam theilou, hilele kuak kuh kala lehkha sim a sim zou chih hi haksa mahmah ding ahi a, om leh leng. Huaiziakin a, den in a, i khopite'n a, environmental factors ziak chauh a leng haksa khin leh tough khin ahih ziakin a, i taksa in i theihlouh kal a na thuakthuak ahi a. Huaiziakin i taksa hi i respect mahmah ngai, i kep ngai, i neglect louh ding chih hi ka gen ut a. Mel sia bangchi tokin kisai in a, i taksa, i pumpi toh kisai complain ding, gen leh sak ding hau lehang leng, puansilh nikten khek a i khek theih hilou ahihmanin a, i zun ding, i kep a leh ei a hampha ding, i neglect a leh ei a thuaktu ding mah. Tua i hon thuak chiang a hi, i lehkha simna bang, sepna i zonna bang, i siamsinna bang hon effect ahihmanin a, i taksa take care mahmah ding. Nek leh dawn diet hoih taktak, lim taktak i bawl zoh kei leh leng a siangthou zaw, a hoih zaw nek theih ding om veve a. Huchi mah bangin a, i chindan hoih, taksa sawizoina dingin a physical exercise te, running, jogging, ahihkeileh kimawl lunglut tia dingin a, kimawl chihte hi nakpi taka i siamsin i hihna, hiaite leng siamsinna part hi veve ahihmanin a, i hih ding a poimoh mahmah ahi. A next ah, take a break ka hon chi a. Ei lawi hi break sawt la theilou mahmah in, i break lak apan a break lakna dia lehkha va sim chih dan deuh khong i hih khak hi lauhuai ka sa. Huaiziakin a, i nakpi taka i kisuk a i pan lai in a hi, i break i lak zelzel ding, i ki-relax zel ding. Ken ka ki-relax na dingin a instrumental music khong ngaih nuam ka sa a, novel sim, huan a, i poem gelh chih khong hi nuam ka sa, nou bang na nuam na sa di uam a, i lunglut lamte hi a hi, i ki-break lak a, ki-relax zelzel ding. Himahleh, i tup i tunna ding a consistency poimoh lou pen mai ziakin a, break i lak kha vang leh a kal a sim, a kha sim khong la in, routine a i hong kikna ding a kha haksa mahmah chih khong i om leh hi, den chia i lohching hun ding a, lohching khalou thei i hi, chih leng theih tuak ka sa hi. Huan a, a tawpna dingin a, biakna limsak in ka hon chi a, den in heutupa leng hon gen khin ta a. Kha taksa leh lungsim na vak, thoveng leh damthei a i omna dingin a hi, biakna limsak mahmah ding ahi. Koi biakin, koi saptuam a om i hita zongin a, i hiai hi poimoh ngaih leng uthuai ka sa mahmah a. National Crime Reports Bureau te data 2021 a i et a leh, 2020-21 sung in a India pumpi ah i suicide, mahni hinna kila hi 164,433 a om a. Tuate lak ah student hi 13,039 om ahi. Hiaite hinna a kilak ziak uh a reason lian penpen hi siamsinna leh nekzonna, kamzonna a lohsap kisakna ana hi dan ahi. Huaiziakin a kisukek a i pan lai in a hi lungkiakna bang, haksatna, lungkhamna, mangbatna tampi i tuak thei a. Tuate apan a dawn zangkhaina i muh theihna ding support system hoih mahmah hi saptuam om ahi. A bikin a Delhi a hi community i hoih mahmah a, hiai support system hi hamphatpih leng hoih mahmah ding in a i gingta hi. Ni guk sung tua bang a laisim a kisuk a i pan leh a ni sagih ni a dakkar tamlou biakna i va tel pen i a ding a kisukhalhna bang, thathak lakna, kihihhatna hi mahmah hi. Khalam ah banghiam phattuampih tampi i va mu ve vu ei khol kei maithei a, hileh leng ei a ding a hi stress buster hoih petmah khat ana hi ahi chih ka gen ut ahi. A tawpna ding in a, haksatna i chihte hi ei a ding a, bang a, i lohchinna, i tupitunna ding a, a price, a man i piak dingte hi lel in ka koih a. Huaiziakin a etsakna khat la zual lehang, van khat na deih mahmah khat om a, na mu a, a physical store hiam, ahihkeileh online khong ah la din kisa lechin, lei din kisa lechin, 2000, 3000 man pen nang 100 khong nei lel a, na order sawm leh kuamah in hon pe ngeilou ding ahi. Huaiziakin a, a man pe zouzou in tang hi lel ahi. Nang na lohchinna ding in a, a man na pe ngap hia, i pe ngap uh hia chih hong kinga ding ahi. A tawpna penpen ding in a, Pathian hi i effort te, i panlaknate hon reward lou dia lepchiah hi zenzen lou ahi. Huaiziakin a lungke lou in a, naktakin hihtheih zahzah in kisuk in pang in a, haksatna i tuahte palsuah din kisa lehang, aman ei a dia kituak a hun a chih chiang a hon vualzawl lou mahmah ding ahi. Tua ding in a thathak lai in a haksatnate kha pet zen a pal a, palgal kai a lohching ding in a siamsinte thakin kisa ding in a ka hon chou ut ahi. Kipak e, Siamsin Pawlpi damsawt hen.